Kua riro mā te Kaunihera o te Rōpū Torangapū Māori e wherawhera te whakaaetanga i waenganui i a rātou me Hone Harawira, whai muri iho i te heitara a Hone Harawira e kī ana kei te takatakahia te mana o taua whakaaetanga i whakaae ai te Rōpū Torangapū Māori kia kaua e whakatū tangata ki Te Tai Tokerau mō te kōwhiringa pōti o te motu e tū mai nei. Kei a Jasmine Pearson ngā whakamārama. Kāore anō kia tau te puehu. Nā te Pāti Māori i whakaae kia kaua e tū ki roto i taku rohe. I whakaae a Hone Harawira me ōna hoa o mua ki ētahi tikanga i tana wehenga mai i te Rōpū Tōrangapū Māori. Heoi, kei te whakapono ngā tumuaki takirua kua takahia ngā mātāpono o taua whakaaetanga. I ngā kōrero kua puhia mai e te hau, ehara i te mea he kōrero ōkawa nei, Engari he, he amuamu noa iho nei i tēnei wā. Ba, kāre e kore ka kōrerohia. Ko tētahi o ngā tikanga o te whakaaetanga kia kaua te Pāti Māori e whakatū kaitono ki Te Tai Tokerau. Engari e meatia ana kai te whai whakaaro ngā tumuaki takirua ki te pērā. Ā, mēnā rānei kai te aro nui a Hone ki te whakataetae mō ngā tūru a te Pāti Māori, Haere tawhiti atu au ki roto i ngā rohe katoa o te motu, engari ko taku kōrero, i kore au whakaae kia tū ki roto i ngā tūru o ngā mema Māori. Tērā taku kōrero ki te pāti, tērā taku whakaaetanga. E ū tonu ana au ki tērā kaupapa. Horekau he raru. Ko te mea me āta tirotiro mēnā rānei he whakawhiu te tangata, he whakaparahako rānei, he whakahāwengia e te tangata rānei, kai rerekē pea te whatinga o te o te whakaaetanga nei. He mārama te kite, kua kawa haere te whanaungatanga i waenga i a Hone Harawira me ōna hoa o mua. Engari kia kaua te ao Māori e ohorere ki tērā, kai te whai ngā rōpū e rua i te huarahi kotahi. arā, te pōti Māori. Kua tae mai te tono o ngā rangatira, ngā tino ariki o Ngāpuhi, kei te pirangi mātou ki te whakatū ētahi tangata i reira, kī mai rātou kua huri tuarā mātou i a rātou. Heoi kai te tū mārō te Perehetēni. Ko te kaupapa e pā ana ki Te Tai Tokerau, me tū tonu tā rātou, me haere tonu tā rātou kaunihera a Pāti Māori nei, i te mea he rahi tonu rā ngā kaipiripono ki te Pāti Māori reira, karekau mō te whakataetae. Hai te 16 o tērā marama ka hui te kaunihera ki Heretaunga. Jasmine Pearson, Te Karere.